Iqnan iqnan nar maeqteuv khaq mae jawr laer, iqnan Christmas janrgar mae lar lawr nar, tsawrhaqzaq yawmyaq nga lawr, lo ghawq yawmyaq lafkhoer khawf mqjawr der ni-eu lafnyir ghawqmyani jawr ma lor-eq. Ardanq bae dzeur-a iqnan 31, bala 12 siq-aer saqsaq-aer nan khof oer jir-aer yamq kanr nga lor-eq. Heu nar, aqkaqyaq, aqkaq maeqcoeq, aqkaq-eu uqkhov. Dae-anr taq ma, dae-anr taq ma, oer nae nan dae-anr ma. Yawqjawr nar dae dae haw hawr jawr ma, aqyuif aqnyir deuq. Ngaq nae dae taq-anr haw ma-awq. Nawmaf jir bi dov-aer ma nae lawr. Ngar dae ur mae laf, arlor car laer nga. Nawmaf par nar pov geuf naeq ma hmq de. Darbof dae. Ngar nar aqkaqyaq arhu tsawrhaq deuq lawr, yawoer deuq maeqsoeq nga de nar. Ngeur ma ngeur ma de. Guiqlanq dawqmaeq gar haw jawr ma. Guiqlanq ma nae haw naeqlaf lawr. Yawmuiq mir-aq nar mir-aq. Nar deuq nar yaqguv yadeuq lawr. Arbawr khawf yawhuiq nga lor-eq, gar mae ma arbawr bawr ma. Arjeq sanqpaeq sor daefle-eu baqda mirnae janr taq nga lor-eq. Nar paqtan, paqtan, paqtan kir caq nga le heu nar lor. Yawtsaq ler nga iqnan lor-eq. Saqlaq deuq saqma deuq. Nuima yawjir, nuima yawjir ma de, nuima yawjir ma de, aqkaqyaq aqkaqyaq. Aqda nuima lavsav lar gharduq, yawqsar tiqbymr uqbymr caer-awr nae guiqlanq sargar le-anr ma lawr. Daefzir lawrgawv nuisar lawrgawv. Daefzir lawrgawv nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-or, daefzir lawrgawv. Daefzir lawrgawv nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-or, jaceuq cardawq ma tsawrhaq. Jaceuq cardawq ngar car ma. Mqtav cardawq ngar car ma-aer. Mqtav mqdov nuima shaqzanq dawqdawq gaq byov jeq Yeqsur nuima ghawrmawr daq ma. Yeqsur-anr nuima ghawrmawr daq ma. Yeqsur-anr ngar tiqzir cantae ma. Ngaq aqgar jawrkhawf ni shaqzanq dzae-awr tanrpuq paw, ngaq tiqzir nawr nuima shar daef ma Yeqsur. Aqdui aqkaq danqtaq jawr-eu tiqjeq maqsiq maqnya khawf ni, nymrdawq-aer Christmas aqyamq keuvle-eu nar, laqkhaq caer yawbyawr nya. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq deuq Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq deuq Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma nawq-anr gurgoer ca Miqyaer-awr jaceuq, nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq laf-eu, ceuq ngaer ga-eu lof-aer maqtsaev-ir ni, ircuf yoer lof-aer yoerlan naeqlaf-euq nawq-euq guiqlanq-anr bae jaceuq-eu ma. Nymq-mr heukhof lafkhoer, 2022 khof, arsaq saq-ar nan heu nan lafkhoer, maeqteuv aqkaq guiqlanq armur, Yeqsur Kali daefle-eu gar yawbui bui taf-eu laqkhaq caer-eu arnan heu nan-euq lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf, Sanqpaq Miqyaer Yeqsur ngamaf tsawrhaqzaq-anr kakhof le-euq guiqlanq-anr noeqpoeq noeqmawr-eu laftav-awr nae, yawqha nuima keuv-eu lafkhoer yurlaf-euq tsawrhaq deuq, Sanqpaq Miqyaer lafshawq pyeuflar lawr de. Miqyaer guiqlanq bif lor, saqlaq-awr guiqlanq huiqma. Tsaqler-eu baq nga. Tsaq mir-a. Paw laer tsaq mir-a lar. Dawr nar. Ok, guiqlanq huiqluf de saqlaq-awr, jawrpov-aq irkanq nar. Jir-euq saqlaq deuq-anr saqlaq ma, saqlaq ma nawr lar lawr. กี่คน 24 ไม่ถึง 30 คน saqlaq ma. Ok, dawr nar, aqdui ha Kalizaq lafshawq laeqhmq taq-eu deuq lawr. Yawqghaq navluf lar-anr nae, yawqyawq-eu laftav-anr nae lafshawq bibif naeq-eu laer janr taq le lawr de. Bifler-awq, bifler-awq, yawqghaq navluf laer sheuqdanq naeq-awq. Laftav heubo tiq ghaq lar taq ma-ir. Aerlawr gar saqlaq saqlaq, sheuqtsoeq jawr maqlaq. Aqbur, รางวัลหน่อย รางวัลหน่อย ถ่ายไว้ดิ Haeqgar tuvjawr ma siq lar, gar jawrkmq ma siq lar, paqlar lawr. Haeqgar jawrkmq ma siq lar, paqlar lawr. Laeqhmq-eu lafshawq lawr, de tiqyawf daef lawr, gar nae tsaf naeq tsaf naeq le-awq nar, mr jawr pav lof-eu gar nar. Lafkhoer tiqpov taev naeq shir mar-ir mae taer aqkaq Kalizaq deuq-anr, lafnyir pawjawr deuq ya taev nya mae de, lafkhoer pawjawr deuq taef maqngeur lawr. Nar biqdzeur nar-eu lawr. Lar taqyur kasiq, taqyur kasiq. Laer-eu. Guiqlanq sar nae lawr, Christmas janr-a nae-euq, nae-anr paw dzaqdzaq-aer yamq gar nae ma-aer dzaqdaev laf ma de lawr-eq. Gar kaqma kamqshoeq dm nar-aq, yawcar nga lor-eq. Gar kaq haw dzaq ma de lawr. Aqkaqyaq hawq dzaq gar dawrbof dae mr-a, video tawq mr-a lor-eq. Kuirmyar-awq piq-awq, kuirmyar-awq. Yawkuir mya. Maeqteuv khaq de, maeqteuv khaq. Dzaqdaev laf ma de lawr, hawq dzaqdzaq nmr ma de lawr. Iqnan tsawrhaq yaq myavni lar ngaq. Uqduq tanqnymr jir 30 gar dzaeqni lawr-eq, aqyuif aqnyir deuq saqlaq deuq jir ni ghawqmyani lar taq nae jawr nga lor. Uqduq tanqnymr yawter nga laer aqnuima yawdzer madzer lawr. Nar teumirnae aqlawq lawr-euq huiqdav lar taef lawr, haeq lawr huiqlar mawrlar uqduq tanqnymr khawf ni, nyiq tsawrpaeq yaqtsov par-awr nae navmaqtser tsov dzaer nar, tiqkawv lof jawrder ni aer ma. Lafshaer tavni dzaer tiqpov par ya uiqler taef laer noeqtmq ma lawr-eq. Ok, aqyuif aqnyir deuq yawqha nav guiqlanq ma lawr, yawqha navluf Miqyaer bosav lawr-eq. Heukhof nar Christmas arsaq saq-aer nan tiqnan nga lor-eq. Nyiq tsawrpaeq khof tiqkawv lof-aer par ya tanq dzoer nga lawr, aqyuif aqnyir deuq-anr bae aer ma. Yawqha navluf yaqmuiq jawrshar dov nuisar-eu guiqlanq mrdzaq khawf dawr-eu guiqlanq za nmr-or, aqyuif aqnyir deuq Miqyaer bosav de lawr, guiqlanq ma de.